Omogano omorobere gochereka itwe Jumatano ensa eyemo nenusu ya marogoba hasta ko batogusanga nabageni baito anene mono igoro yamangana babere bagwetera inyorekerenge kenene kyomorobere yoyo no komokia no nyaye asore naboko bogusuka kurwa sekerenge kemo gochiase kende no nyanga gogwetera emechando ona boigo amakongu asemaro yabo ya lero inde no mogokigima ase ndio sanga tore na Evans Sagwe oyo berega komenya no burire bw'enyamoryo ase ikigitambe kurinde ni gotoro chinga omenyire kabwate ogosemelia ase bono aikeire ase akurwa ogosemelia gochia ase abandenga no nyanga kobwate oboroirobo naboko gendera komenya korabwatie amachiko onsi ali oirene kuri naboko ndo sanga nintwe nagotobwate utira somtandaito Facebook Ndizi TV News digital ensemo YouTube Ndizi TV News nabo igogwetera asomtandaito www.ndizitv.net asotonyora chinsa emerongevere nanye amatuko atano nabere ye wiki nabo igogosanga nintwe asenchira engikerano bono tengende wali abene kumwaligania asumuroberio bumuganone boire buya Mr Evans boire buya anakwali ndebene asumuroberio bumuganone. Asante. Karibu sana bozo wetu chake samalita na kiokorukwa naende angayaiga okorua na inkangai. Okay, amalieta ni onkorukwa Evans ongwa Sagwe. Enkorwe kenyurukia Omondo. Township. All right. Township ne yere ime ya West Mugirango, County Nyamira. Okay, bono tumanyi yango mwaka kyoyo kwa bete gukuiborwa na endensemo kieye. Okay, na bete gukuiborwa 1968 yomotienyo kane ase ekenyorokia Omondo. Abaiboli baho ngakibali korukwa endenga yes nga kiba baramenyete myake nga baramenyete. Abaiboli wana nigo balenge korokwa mama niga ale korokwa miri kanyara Sagwe na boigo na tata nigo alenge korokwa Peter Sagwe ongwae lakini babaire nyagosira. Pole sana. Okay, asenka inomba lenga mwabete mu kuiborwa. Asenga ya itoni goto ibore tue abamura bane na baiseke batatu. Okay. Bono ngayiga ochakirite chisemi chiao na indi ngayiga somete. Okay, chisemi chiane chakirite Omondo Primary School. Kurwa Omondo Primary School ngasuka secondary kikendo secondary yere North Mugirango. Kurwa ngaenda Kisii County Gusii highlights. Onkole chisemi chiane. Gusii highlights aigane secondary bose high school. High school. Gusii highlights yeye ngakiko rukwa sama tukabona na baendete kurukuwa. Abantu gachenjetie kawe bintebi ngabo kurunga kiyi. Na yeye alikotoka. Yari kutoka Kisii County. Ali Mwemberogoro. Mwemberogoro. Bano. Ya ndonya kubuli tumanyenga Gusii highlights yeye bado nero ose negendrete ngaki obugima bwalenge ekero mwali gukina chisemi amatuka ali abantu ngusingirira balenge chisemi abantu mbabwato bwanje nicho chisemi. Engakiria. Obutaka naende mbwalenge igoro. Abantu mbabwate bwanjani ono gochia ase chisemi. Funankorora bono abana baitu tobabwaterere teiga. Babiri baitu mbalenge suguri. Ogende skuru. Togenda mbalenge naacha. Ibono. Tochakire ase skuru yoboroso. Ekero kware basoma ngakubugima bwalenge maeterera abana okonyoranga niga kurunka obugoli gunegari yamokobe skuru yamoirania yani bintu bebere gonchora abana bali ndire buya bakwande skuru mwana lanchi gakanire skuru akoli imi miaka ya ino ekero mwa amangana ngabuna ngakubugima bwalenge ekero mwali kwenda skuru. Intuna walenge gasi. Obo kema mbiege tuko na burabo kana breakfast tonyora ominya kana koro oikere chinsa chiri chiganeirie school and ranchige goika ominyoke ocha
urariganie mama akunya korosie ndagera na inche nkorandi na eng'ombe yanyura amache ikikiana nyirigerie ndagera ngoikiana nyochiteka itigete chinkanari bwangu nandi nakoraki namnyoka esukuru sangine kende ngeokware konyora okori ibono. Okay, ekerore secondary primary yani inkige gwakorire ase chigosori gose amang'ana yandi atatari asa masomo. Okay, chigosori nagakorire inanchete kuminyoka kana nge skuru yoboroso ukaminyoka gaika kerengo ki namnyokate unawono inyurenga kinire namnyokate ika ekiwango kie district level ibon. Okay, ekero kwenda ase secondary yaro inkikwabete gokora. Okay, karnanda secondary gatiga mang'ana minyoka omupira ofare boni onaringe gwaka sana oro nong'irete pake province province tunyuri yango amatukari karwachite province ngakimwe igwete na kimwe ari kuigwa kero mwabere mu kwenda sensemeli aine ngayege mwigete. Okay, ngakiyo etwagete ne chiskuru chie bone soni una chiabaganire kogenda tugaita chiabo Nyanza bakwa chiabo Matongo tukaenda Kisii tukabwa chiabo Kisii na kati no tunga bono tukamanya kuirwa province yarengera erayoka asiko ekero mwale kogosoria iga tumanyi yango mbali mukiabore inyole bali koba tiotelia bakageranga bakano inu mugaikira simu abetu muikira abantu mbali utotiotereria ntwabwate no twali koroka ogari korunyama yari ochete agasira twabwate oyo ndenyamonyo koruge tutu okay na rekorua naro kabeire skuru ya Matongo kuruku oraya uchitagacha ya Kimincha barenga bakongu abari gutotiotereri sana. Okay, no nyare gotebanga ensema yaunga mbiya gwakoreti ekarwa korite krasite nabo inkrasi 8 yarengo se yarenge nga obaide bona abana bale no nsi bona agire 9 je 7 ninkolete. Okay, ayense binokolete je 7 nakia wabedo gokora amatukayo gwakorete bona gwataete ngo ikiraneti ndoto yao no nyana ikiraneti ndoto ya namna natagete natemete sana kiagara chakara naru 7 nanda secondary secondary yoro chana mani koma na manage tukonyora point chikongire high school na koru high school kanyore principal yamo ni substitute even wow ego kwabete gokora obia ase chisemi chiao ono inkagaiga ingia bibuli baba gakorire asa matuka birinde kubasira bose no konyora etongoro buskube kumu endagere mesa abibuli bana nigo barenga abalimi eyekara bagatosira abalinde omwa akatata no montera borenge ngali kichari kurundi le korundi chigari chechae ase eti factory ya Kipkepe ibono ngakincho omoke bone kaba ariachete ko kolitayerani ibono. Okay, igo ngai mwara menyete mwa chete skimu nonya estate ro estate ntua chete mukamenya miaka irenga miaka baka standard 4 standard 5 ono nkabwatira agagutira nkabwatira bomondo. Okay, ngai kiyo mubwarenge ase ensemeli estate kero kwara menyeta kero ko bokombia na gaiga kero mochete gaiga bomondo estate yalibone gintu kyalenge no konyora abana bakorwa
chikabira hao ekino kialengo wana competition kuma chialenge korekana lakini wana karna ireneta abo mondo naba gusiyenga keyuka bana enga kiniri matubugisa kubwabire boko baroro imense ito ya Kenya sakonyara ebisa kubicha yaine abasigisi n'abagusiyo bugisa kumboro konyaranga bali kuchirana ngaki okuiwana na kunkwarenga obose na libwarenga bugisa kubwigoro kukabila ngakeju kabira kuchintu anyumanyete abantu tuana tuamenyetamu tuanchaine togo somamo tuanchaine mwana ukabire intu anyiroche gotira bona katwabera banane tikirite na tulikwe ayete karona ukabira nera Okay mwanchumuriria on Ndizi TV nigo togendete gusanga nere Evan Sagwe oyo endere otwa Omogano ye anene mono buna abeire igagukina agakogenda no bugima bwaye ane mono ase alegati abali bakosegeta abantu nga kero bwato burere bw'inyamore otali omwelio no Omogano agendete gotomanyie ane mono ase ikera bono igabera otomanyinga nga kiabete gakuiborwa akagenda school ase bo igagenda otomanyinga ase abete gabuikirana na boigo buna obumabwaye bwarabeire ase amatuko abwango yaso manje muri Ndizi TV to basa usukangwa na tore asomo timoko oromoke koline ka tora beto kuirana ndo beto kwenda gusanganere Evan Sagwe bwo tumanyinga ekera quality school aro ngai aiga abete kogenda ko nabo kana utubwa totera somtando ito Facebook Ndizi TV News Digital ase ensemo ya YouTube Ndizi TV News na wetera ase omtandao www.ndizitv.net aso tunyora chinsa emerongevere nainye amatuko atano nabere ya wiki. Ine kwa beri gukuriye chimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi buyao na lieli etuka ya Gusii Star Shop ebyo gotoka miyomo cyo Kisii nigo yakoletere chimashini chingia echo chikutumika segeka aserigo lirigiya nigo bakone chimashini buna bono chikinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chimashini chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chimashini chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo cyo Kisii asebare nene kuruchinsamo cha Kisii kogenda Kisumu azamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 wigo urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo cyo Kisii naboko bakirisi mgwetera namba chabo Gusii Star Shop nidukoregene asoko gure bintu bigutumeka sege kege tambe asiri guridense agerera Mwanchumulivia on Ndizi TV na kwali niribene ase ntunda ya kabire ime yomoroberio bumugano ni moroberio chekera gituko li Jumatano ensa mone nusu ya marogoba asitoko batugo sanga nabageni au inyoranga ekerenga ekenene kyomoroberio yono kwa agosemeli naye asole naboko bakugusukana kitoko latera abageni babere bagwetera mangana au elinde bagotebinga naye nabogosuka kurwa asole gochia asonde nonyanga gugwetera emechando kolenda mukano tuwatwetera asomtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital ase ensemo ya YouTube Ndizi TV News na wewetera asomtandao www.ndizitv.net asotonyora chinsa emerongevere nainye amatuko atano nabere yewiki asemara bono twende usanganere Evan Sagwe oyo endrete kurua ogosegeta gochia ase abantu bali bamenyete noburoire bw'umunyamoleo kabatebinga utalio omwelio upupugema. Mr. Evan Sagwe karibu naende asomoroberio bumuganone. Asante. Engwe kwa tatebinga ugakura school ya secondary engwa wakwanira igori bintu wakoli wakwanira igori abayibuli bawo wakwanira bintu gwanchete gukora amatuka alikuwa lenge secondary ekero wakura secondary ngaye igagwa chiete karana korete secondary ngatakanyo le mirimo
emberemo ekabegasi akaremeremo yabegasi engong nkaraso ase matatu sekta ya matatu nero nasugetie korwa mwaka kioliwa nurasa mwaka 204 ngakora ng'imyaka ena igangatiga ibona. All right. Ekerore matatu iga konyora nga kwanyomire. Nalibona njete kunyoma akarangandarete negasia matatu ibona. All right. Ase inyoma yao abana mbalingo bwate. Ase nyuma yane mbwatana sita. Abana sita. Ngaiba ikiri kuikira bono iga. Abana busta kumwana nero yoroka yo kumubwati no araiga tatigo yondoko yonde nigare katari no yonde nigare kosi driving no yonde o ale nursing na kolete na graduated na gendete konyokole barua aboigo omoka kapsa no ale ronga boarding standard 7. Okay. Oh, that's good. Bono ekero kwa rumatatu ngakibu mabwa bete bono. Mansa mwarengera isi. Kuika mambo niliwe kwa mesa. Obogima kuika bogendera kama kawaida. Nabo yarenge gasiengong. Lakini wana wayari kupiti nchenu mongi nwane. Twasoka nwane iparua bia watale chai. Pakega chago ikera. Kare ikera hiyo. Ikawano ngakina nyorire biin. Ngakina nyorire biin. Ngaenda Tore kirabwa se ochite konyora ebinini ebini emere mukwara kolete mbuli mikyobo obuli minubwe ekibando n'echai kawaida chingen ewa ntundu bali ke kwali gupimira tundu bali litangani twagapimire gasole wano koruga sole twacha tukarasia ito mwanda bone chai kwenda gianchori Okay, bono chibese chinja bati go konya aso usira kwa abana ba school sinjira kiko beta osomya abana ba chibese chine chinka chialenga akile na watu wale watema ngikwa okora maita umugudi naro to tengerata ikiare benga maboko ngetega kino na abana bito ko school ibintu kimwa kolire myakeri emyakeri wane twakagachireire muno eponasi eponasi chibasichagachire wachipeka chonsi uche skuru na ndibona abana barenge birasi ibyo bika igo ninyuka karawa ikire binene ndabenki narenge okwa karawa ikire binene tando kwa nae tomanyi yange karawa ikire binene aronga kwa akolire okay karawa ikire binene no aigana takakorete itiana nyorire bi it is okay bono watebanga no bwate ibini ngayiga yokwacha gete komanyanga kwa bitwarire okay ekero ya ikete enkakio komanya umubirona malaria yarenge kondia wiki after week, that is 1995. 1995, Yahandia. Agweni gunaka na agweni nende yangiranira. Kinga cha kumini kieke. Obosia iganga chakanyoro na bimbire nonya na maira kuru obosio. Abantu bagasawa gontama. Automatically abandi bapimira maiso bamanyire. Kama koru ororo ngaenda Kisii Kisii rifaro karusiwa manyinga ngataiwa after 2 weeks ngendo after 2 weeks nkagenda
ono kanyora counseling keiteyo oyo mpimeta kunya kwebacha taigonchika nanta igoronge nkikere mweri acha konte yo koramanyingale ne ubia kanya kwebacha yo tantebia lakini dende nkamanya wanenga kina amanya ari abatarenge okonji mbwarenge ono karabo konji botarenge kairanaka okayekana iranaka ngachanga chiera umunyagitari oyo omogotoka abato ngakeji bono uritayire ense clinic ono umunyagitari oyo bwe ense nari gokora Nyamira County referral ono nari gokora Nyamira County referral agataka kumira omapei 2000 kanyamario aikirororo lakini akoni buri igoro jambera rais kiara na bwate bes kare ikatu 204 kliniki ya chakire Nyamira iko kuru 1995 mpaka 2004 turacha gutumika mario eso gutumika mario ngakikwa menyete kiagero maite binyinyi ebi nigo byarenge nebitindi bire ngiwa gatumikire amatukayo anene ndagera parents state ina naringe gutumika ano lende akara ikatu 204 kliniki ya chaka Nyamira County referral hospital munyagitari antabirinchwa kliniki kekeritanya toko bolita tando mapei na intu tuairu igakamsa Nyamira County referral asina mbachiri chintangani naonde kurueri pakabono naonde okay auno na chakire to bwani ekero kwa beto kumanyanga nobwate ebini ebi naki ngoyo kwa bete gotebyo mutangani akana abata kumanya kurukisi na chitanga tayo murugion kama tayo na tayo kumanyinga tari maya igwa lakini murugion akangasua arahanta ibyo jasauri yago saba tako bitwara ibana bone kero kwa bako konyora ere na chita kapimo na ndinga yiga chita kapimo arabona karana chaka nangete sana karana chaka kliniki ya Nyamira onje tenga ja kumweberaria amaena na watuchiete agapimwe gatoka tabwati bakabona igana ndinko andaro nyagupimu tabwati mbiyari okay bono ase ensemo yekenyoro kiao watebanga konyora mbali bacha gupimira amaiso bacha gutebanga entira tomorochinga okora nabwate bini ebi ara community ero ngiko irete ko chako bagacha kumanya buse njira kike kwa ngakwa chite ko ba kora baro ko ba handle la singa nei a community ngakiyo stigma and discrimination yarenge igoro mondo tari gocha mwane kanyumba na bwate chumataria aigukero mondo tari gocha mwana nyuma hacha abandi nane nakara tokoragera okime bwarenge gotigwa urubago nukafaga omuntu akogeraka kandi unisiti akalotaki oboete poni kabaka nguna nje kwanda chinyumba chiabo wanda nyumba yawe kirugako ndara kugesamba kera umanyimba ki abo besana kana wale nginga ketengo abane skuru bakora guba songo kwale nyamoleo bana bacha batabingira inabondi yeteisiko kitata ona kare yaba igo ingachangaika Nyamira County referral tugatebigwa ebyombe mbiro bya iruchibeza bisapoti
ebya tunamrevu ebintu nakadere tuzare kirabo igo ensemo yao igo ngwachite ngwatebeti onde nubwate bose ngaiba manyerete bono abuno historia uchugochera igo ekeni amatuka yonspi aya baendrete uko rage biara iga konyora gwatebiri onde chidu chana chiamanyete lakini bande baisiko konyete ndabatebi lakini boko temba bwata conclusion anje bono enarigiti njira yo cha kuba iti park eri bono tokamanya gotumugochia sebyombe ebyo tukarikira sebyombe ndatora robo semibwa ogochia aso omonto obega konyoranga nigabwate oboroirobo njera kieye arabega usanga n'abantu bamwabo busina ende bantu kyagwendete gusanga nabarabu so that tachi konyora magana ya yogo chajwa okora mwa stigma bueno ase engaki twateba stigma yalenge igoro nje nachete kwebisa onyenya gitari alikwenda openi amasarti alinge nyagitari nigo narenge kunyabwati naende nogotebita gotebionde gwensi ogotebi omonto orakoe support omonto oragwa assist etobwati affair ye clinic oragwa onyene ndagire utabwati oragwa assist tarikere omonto ogochigotebi igo bono ababande murale buna nigera akomu torango naye tokobora omusani oyo oratebie ori orakoe support twanyorire ebe ye transport ebe yawe riogorinderire aganeriwe ebe ya psychological yobongo Alright. Nendo buyamboro byobo bwokotebya abantu biga nje abali bagojuka naine bosomorugio obuyamboro byobo bwokomotebya igoro yenchera okwenyori obuyamboro ororo wononye nyumba mapenzi wikamutumie chikondom igo wikabagwe nero mutange tabasa konyora nincherende kuikanero umuiranyora mafundisho amanye ngakiboroiro okobonyora ngakiukobotanga ngakibokwambokera amanye bintu ebyekara bimanyire wanere amanye buna gwakirwa panyinga goiteka agwenata kobeka graphs akwando usonye graphs inchiri angabu ali nonu mutura igabeke elinda kwandru amanyinga itamu kunonyo gwate utarabasa konyora igo no kokonyero gotanga nendo go support as a treatment care and support. Alright. Mwanchumurelia on Ndizi TV ni otoendete kusanganere Evan Sagwe oyo obega kumenya nugoruiri gwenyamoryo aseka kirike tambe askolende bono iga agendrete kurua obosemya guchia ase abantu bandinga na bono enayo notwara muruirobo na boko boko kumenya obugima bwa kawaida na boigo kugenda kumenya myake mingi kurabwatie amachiko na boigo kurabenga no ligwerendete ase enchera engikirano mwanchumurelia Ndizi TV akwenda kutubwa tutira somtano ito Facebook Ndizi TV News Digital and sema YouTube Ndizi TV News na bwetira ase inamba ito ya 0792192834 na wako kerengera kyao na kutubwa tutira somtano ito www.ndizitv.net asokunyora chinsa emerongebere na inye amatuko atano na bere yibyo ngwana turasomo timokomoke togendera gusanganera atebinga anamono nchira kiyeye abeteka kwegendereria na bweganda kubwatuka abosemi bwayo wo mwere class kigoso ase ntunda ase utwasasuka ngwira naturi ase kagetari egetambe Spexels Opticians abo barase kliniki kyagudika imeyomo chokisi nguro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bweigoro bono nkwanchira barechi insurance ikobwatia AAR
GA Insurance, Area ya Liason, Eagle Africa, Kenyan Alliance, Pioneer Insurance, Lucent Health, Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spectral Opticians Good Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spectral Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo cho Kisii nigo bagotoka angene duke na neo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Barabare na Java House. Asamanke onye koganetie konyora obokoreri asomo cho Kisii bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri meyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spectral Opticians, macho bora kwa wote. Montu muliria Ndizi TV ni watawendete gusanga nere Evan Sagwe oyo orabira kumenya emyaka emenge kabwate oburuhiri bunyamwali akorinde nigo aendete kurua ogosemya nabo yose geta gutia ase abantu abaonga no enaye ase ole nabo ko boswe kurase kenenge kemotali omwali buwi makora bwo bwatia amachiko alia abekire nabo kwene kinga kwabereko kwegendereria aso bimawao nabo igotalio omwali wima ase marwa bono nyoranga murobini wo chaketwe Jumatano ensemo ne nusu asigo naboko na utubwa tesa mtandao to Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News hamugetera asinamba ito ya 0792192834 naboko tuma ekerengerekea na wigo tubwa tesa mtandao to www.ndizitv.net nyora chinsa emerongebere na inye amatuko atano nabere ye wiki yesa Evan Sagwe odebinga nigo amatuko ayo gochaibwa lenge obonene kurende kwa bero kurwa obosemi bwa ugochia ase aba digeria Ndizi TV bono azwikira bono emyaka nerenga kwa bero komenya no buruire bwenyamole koruo mwaka olenge 1995 paka bono gene miaka 29 lakini akarana nyora tatimanyeti ilina karana pimete atoka nimbwata. All right. Nigo turatebenga gwitania emyaka emerongebere na kianda isa Jonsi bono ekero kwa bako konyoranga kwa biru toro bunyamore kwa biru sanga no morugio oikiro pimirwe bono kwa kwanirenga okatebigunga ebyombe mbiro byakire ngaki ebyombe bikwa bete guko bimanya na embenchera kie byabete bigosira. Okay. Ebyombe bondo atsawo tumuchiske ebyombe elinde bitokonya mangana a nutrition support mane ndagera nabo na mario gaja make patirenda karatwa ikororo waria batangani tukanyara bandambari friendly pakara nichwas chabo tuacha koria pakamakoro bakamagotobo ndi tuabatumete ngane inja achikawa story ndo tumete manyore binyamole nyaka wacha story tukapeke question mark ngo batumete asebyo mbebi abanyagitari kwari gutumukuru nyagitari kwa gwerifaro wanakara tuirana nyagitari tuwakanani tukama kweburia ibini bakobonge burire bi ntwachete skuru twatebano tukamanya kuwatebia nichiwenga kijalengo yali kusupport ya yali kuru kwa Marine International Marine International kuru Kisii egachamo tukaompena na waruansi kwenye ware chestire egatuchakie kiombe kie kuru kwa Nyamira
post HIV cerebral group karaya tuchake kiombekyo kiombekyo yatareta mundach kuri yaratini njibuyega nduri nyagite kamenyet nyakinjen tamenye mate gaswa kwa bantu moy tuaswa go sa experiences kiombekyo nyagitari gatoka ni county engima ayo kono kirumuntu na bale kirwanirira aswa kiombekyo ekabe party ngachorwa umachemani bwe kiombekyo makororo ila karaso machemani ekabai mantie tokumiana limo mwaka ke wono moro stick kiombekyo nende mugachaka mwaka ke mwacha gete kiombekyo 2005 2006 tuwakarachesa mbalinga mwacha gete wachaka wantu 90 kwa nguvu wikira bono iga chimemba irenga mwikire wikira bono iga tuwachite kabegasi sauri efe akoruwari nturi korwa wano tuwatakire sub county iga agende sobo tukawa spirit barosye byumbe kuchiari and tukabakonya korosye byumbe bindi ego ebyombe byino chimemba irenga chikire bono ekibono Nyamira post HIV test tukairanie nambanse tuwake register wine CPO kara tuwake register wine CPO tura abantu 50 lakini kurukire sub county nabo bachize sub county barosa byumbe byabo ebyombe byabo bano bigotoreta eamburera ya nefa Nyamira County inaende ndo mutenere Nyamira County nchera kieye ebyombe byabere biko bakonya nabo igo ekyombe kikino kyabere kokonya ebene okay ekyombe gente getangani nkurukira obaremo nkurukira obasemi nende gwetania obasemi tatabo obasemi bwokoragira kiwona takoragira magana nutrition the rule of three eye gokonya sana eyire nguso enkonya tabakabon wikonyora chindagira chikwaga chomubere wikonyora chindagira chikomuberumo chinguru ende gwika onyora chindagira chigotangira omubere amarwaire ukoragira gwikebe rule of three namacha bororo ebintu binebyo igobosemi ubore bw'engencho okunaende bono nende kera turasa obosemi amang'ana self care amang'ana self care akiaichini uwenete konyibwati akio uwenerete noangitanda mang'ana onsi gotumika baka emipira baka bakochi kwenye dispose ebintu ebyo nkonyorora obosemi obwensi naende any new updates yachire ya HIV nkonyorora ekiombe naye gotanga goetera kianiomo gotanga ko otebi go research egendererete ng'akiere iende nkobatoreni borobiti ikobana gento nekio naende giakworo kiritari yayebueka abandi mbarororo kiamento bore mumano gono toku facilitate courage kabisa kiombe as new members twabagwera kam new members tomagosikiramu ensemo yechibeza njira nere mo gusirana ase kiombe ase kiombe ntobwata monthly contributions tokuru cha siringi 100 chaende kiganja gaitu abigo ntobwata merry go round na table banking goitani abo twabere tokurika chiproposal
proposal yaite ntang'ani yatoeta chibesa njarenge chasie twarigete tu akarube tuga gochiase amrehu egatoa chibesa twaturine tinga kintu abwate umpestika kiyo yarenge igoro twaturine umpestika for 5 days korwa tugacha tukarika toa tuwega twachibesa chigokora counseling andete testing yatoete kabire korwa bu bono iga twasukire nogosuka gwitu twasukire bono ige tukorokwa ni recipient tukorokwa ni recipient nini njahati chibesa Kenya Red Cross nerere principal recipient ekamanya kwa taracha mbiri ere sub recipient bono na nini na taracha ento kamagosoa na ento tukabekwa se kategori yarenga mangana COVID-19 tukasomie kaunti ngima mangana ngakio muntu akanyonyora kiagwenete gwitanga mangana umpestika no twanyesometi nini yekara yaeta Nyamira igatoka mangana a sexual gender based violence yari iguru ayonsi ntwareta abantu amo naro tukabasomi asingincho rende nare urenkagari uranyolenga nigabeka pimane binyinyi bya kanyoranga nabwate bini ebi via enyamoryo kurinde nigie bisete nkagari tarabaga gwesokia tarabaga sokia mbekiondo yonse mbose mikiora ya muntu urenkagari nga igoro yenche obuya boso asebyombe obuya boso asebyombe mbororo kabanka aria ebieka togwekonya new update te ugo jerankari ranyori yogori achire tokamanyuthi karora sekiombe mangana mangana roro kumanya ndabona gote bya ekiombe nkonyoru robasen abakonyoru gwatumiru hande uchigosomirwa mangana no ya gender based sexual gender based violence wetani ogosomirwa nomukongo chori wole kwanyorire chisemi igo konyorore ngonjo kanore una nagotebia tua one byumbe bitubekete under NEFAC yere National Empowerment Network of People Living with HIV/AIDS in Kenya. Bono akare kuri resources kurwanga resources chinkurtere go chastori nsayas kwanyara twari meeting chisemina chiworkshop ni nani ebintu ebi byakorwa. All right. Asingincho nduche biro byende totomiyoki ndahete litangani orakwanera ubiyamburo byo bw'umuntu gupimo abantu mbaro barucinga barabwe bari biyambatete gupimo ubiyamburo byo gupimo litangani fakti kari chanere to bwate mbimbondo taiko wapimo montaka nanse gupimo na kule gupimo taiko kwa mwae ochiwana nkari okonyoro bwato orwe wa karimo gupimo koraki ogenda igombuya ogenda mapema kakwande mapema wapimiru ese gutoka no bwate wategwa kiwana takomenya kwa gusauri namario gorera haroro ase serikali ichire turi kugura upimo turi wakanira tadi ka tuachagite arengetaki twari kugura mario and arenge expensive kurusi wa manyinga cheki unga yere bini vya ikire kwari wakanira lakini rero services ichire free yokuno gusegeta baminto barenga upimwa nari umuntu kumana inkikere
nalio kumenya nobwate gusitobwati kubwa gotiga bono asingencho ntubwate bali babiri bagupimwa nawe konyoranga babwate binyinyi bali nkagale batotengerete imarogobe abono iga bose emikyo boraba njira kiye kwabire gokomenya ne binyinyi ebi mbakase wikira asobwenge. Okay, egente getangani no korusio bwaba ndakara kwa rusiri ubwaba asa abantu gochakera sa ubwaba na ubogoita ane bukungu kwanirere igoro yo bwaba yakwana yatabe muntu mwoba tagaso igoro igono no kubasaba kiyatokire boigo ninchungana nabande onye tomate byombe byo asogo chikirini kiboringo bora kiwe byombe bingayibire osemo chake kiumboro chakara kiabaletiramu mwamanya nini nuna abantu beririo nyerimo kuyuya mukokanitu kumbirana okwana mangana aonsi kiagera ninu mweka unlike diriwana abantu banda akoroje buya nini kwanya kwebacha tigana kiro muntu nawe atayaya igwapimirwe so eguru musukeramo eguru bonyoro wasem onyoro golemu na hani chibese karuru chamiri go pakate upangi nyero abachigo konyira bani school yoni nchura rachinjira nechinyinge teotwaro uwa. Alright, asinginti biru bya bere bikomyoka wono ntaito bwa tukekerengera likiao kyo mwali kolite kamereri ukwane no mulili on Ndizi TV igoro yengane A6KM. Egentonda tebe keria abantu baito tigatubwatirane muchando turimo chando montomo ore umuchando ito tuenzi kuruga community naende akara kwanyorire bintu minute bunango yaya tayero mwari oika nawe omoyo okolega asia asomya bana baunde tayojo basome onde tayora okolera kende ayebweka omonyene ikotigango tuerwe tatige kurigerio muchando nano kumuntu ayo muchando yo nigo bwa ogocha gwa affect kero muntu ikotigango tubwatirane takonye kenyoro yeito. Right, umoncho muri Ndizi TV ni go twabere tukusanganere Evan Sagwe yo beire gakomenya n'uburire bw'Nyamoryo witanya emyaka emeronge bere na kianda emyaka emenge kigima asaba tukabere gatumanyinga unabere gakomenya emyaka yonsi nabo kurwese getunga kokonyoro uburire ubu tali omweli obu bugima nabo igusaba mali batarapimwa genda upimwe umanyenga ngakiole ase umoncho muri Ndizi TV abuno tuikera omwelio abumurubire umugano ne margo yabono askole nentebe kumwera nelimbia mono itobe tukubaterana nere rinde wikerania amangana ya asinchira yokoneka chibicha boiko na mali yabe ko wikerana asinje wikerano asamaleta Stanley ondie kigisairo ase okubaterana no kuyoto tukubaterana nere nabe inko basabanga wikera chinga kichinde na batakeire burigelia obija Ndizi TV na bugwanzu musi ireterane nkuru kwa job maangi.